Jayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Buddharaksā dhammaraksā saṅgharaksā. Buddhaṃ แคล้วคลาด dhammaṃ แคล้วคลาด saṅghaṃ แคล้วคลาด bhavatu sabbamaṅgalaṃ. ขอเข้าหัวหน่อยครับ sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงรักษาปกป้องคุ้มครองให้ศรัทธาได้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้อยู่ดีมีสุข เฮงๆ รวยๆ มีแต่สิ่งดีๆ เข้าสู่ครอบครัวของทุกๆ ท่านเด้อ สาธุ สาธุ หามน้ำส้มปล่อยไปไว้ด้านนอก เออ หาม ขอเข้าใจ ยกน้ำส้มปล่อยไปไว้นอก ใผจะเอาน้ำส้มปล่อยไปส